Is mise Jane, is múntóir gailge líne mé. An tachtain se caite daigrig mé cuasa tomidachas I Gougane Barra I Corcaig. Heistil cúigar ó na stát aontaithe don chóirsa. Tháinig na daltaí eile ó áiteanna difriúla fud na hÉireann. Thosaigh an cuasa dé híine agus chríochnaigh sé dé dhamhnaigh. Ní raibh aithne na daltaí a chéile an gcéad lá, ach de ré a chéile chuir siad aithne a chéile agus d'ág siad dé dhamhnaigh le go leor cáirde nua. Dhíreach mé na gnéithe seo a leannas agus mé ag pleanáil. Uimhir a héan an teanga gan áras, uimhir a dó cultúr, litríocht, stair áitiúil, béalidas agus rince. Uimhir a trí pobal, laistigh den chrúpa agus an pobal áitiúil, agus uimhir a ceathair creic.